Inuano adofo enenso eyemu nuaba Queen Elizabeth ena moteneka na mebeka asem ketua bi akire menua mma eya na yehia bema bi a ebie yemu ene bema no enante kama ye bre ye ho ase dia esese oba eye bia no oye enam se yesi anbrase ena yede ko aware but yebetumi ne bema na tsana 1 year 2 years 3 years 4 years ekodu 5 years ebia kodakra ebepie omu ye ho ase nyina ye breye yetunya tsawo ama akonya koda 3 ana 4 ni nyina no bema no onye na dwo se obekọ ko hu abusuafo kra na waye de waye onho ade nti mesre se mema yentsana ye boni mu saa emu ye boni mu nti onua woni bema te 1 year onye na dwo se obeye onho ade 2 years onye na ho ade se obeye onho ade ngoda be pie mu 3 years onye na dwo se obeye onho ade na wotu ho osi yemi kunu obeye me ho ade na wotu ho emri bi bedu no obeka se wo ye do wo de wonye oba esese ye waro wo na wakwakofa oba foforo na waye ho ade na onene te se ya hombrase ena ye de ware a ankese biota frache ye nuanom a omoje gina kwan no ankomu nya ware da ye nuanom a omoyi omho gu abonten ha obi enhu omho se sa oba we de nya de obenya bema bia ayede aware no nyina omoye no omutumi ebenya bema ema ne ware omho enam se Bible say oba bia onkata no nsie no omre no ho ase no ya bre ye ho ase ya kata ye ho asie se de be ya bema no kora ebenya odo amaye no akwakọ ye de ekohu ye kusuon da bio na ye te ho ye sibi eyemikunu obeware me eyemikunu obeware me woni na ebre ebia na tama wo hu be man kro no nibi wona wabo ansa ma ne wapeja nso no wo nyina achi obomu se wo ye nipa gengen obokọ ware oba foforo onu ntime ka chiro se onua se ya mbrase ene ye dokọ aware a ankese bi tafrache ye nuano a omoje gina ekwano ankomu nya ware anware nti mbeso se nya mbrase nti se wo ne be mate 1 year 2 years 3 years ekono na on kai se obana menenete no ese mitunu ho anamu bi ekohu abusua no eye no ho ade de a onua wankasa fa ho ade abema no onfa wo enkodu babia obetumi ama wo yure dachi nti mesero se muoni enye de enna ho onua otie me no da foforo yebesa ahia eyemu ba Queen Elizabeth medema alovre me bebari edwore ngeti bie mo fane yede mala ye ho oye ne hunya bie na se ye ne luwa de bi modumo gale yela obaye onam ke besi anblase a befa beko ajala echeti ye ku ye brenwaze ye ne ahun duwa evro ko bazin evro nyo bazin evro san bazin evro na bazin ngakura ke nyo bobo ba lo ho evro no bazin anani nyan bobo eteyere ya dwono ke otumu ajakadie ye nwu so ane edemre esemu ho na edimale mbazereke be mama ye tran dede na ye wuye tane no imale ke oye be se an blase ye be fe be kwajala cheche ono zo san blase ye be fe be kwajala anga ehye mokotum eyere la bedre de vlo no be nya ngakura kan san wo nuala an nya ne enzo ni dumo ajake be ma ya ye mediema mo sebio bejidi adana ho a ye mediema mo sebio berugo no ma edemo ne enwu ike ike isuba no molela onu suba no pare no pozano sona kunya ninya ojai onwukro be nya mvasoe tere edomu anmo wodi ese erian blasingale wo blonwazi de ovlungbolu nu ediajale ni abura no kunya ne tekan enwulale be dumu ajake ni enwu so bobo ni ayemu debie edekene ele kumu debi mo ni mo yelele ye
osanti arke ekuru nyane no kwanke nyane onnezo na elole ni ommawo ke galen kesimo menete no oblo nwazra min duom ajakabo ngo nwimusu cheche becho ye na be kanke ambrasi efe kwadiala oya jumlo ko wa nweke one no hare be mi eni menimo se bi tafa che be yibon be gogo azo wo yesu azo africa mari ni bobola se bi yi adwene ko jaka ko beja no wo mama keda nwesie wese gale bi aloduko kodo nwesie e ba ye hie mo ko tin eni nya be munyo bedira on yi adwene ko ba nzo ko beja o and be dekene mekani ala no kon le kola diema matna dede mekatanene batu e sheti mbaziro ke ma enyi lake nya mo ne dira so te ya adwene ke obedu ajakene ya yewude bia edomwane jono more nyo badana ken wa ke me blam wazma de hima oba nwike womo erikwasia womo enzingrebe oba jegon gale bikejo ke bie chi magro pavre bie muno blega bie na oni be munyo be de na mkama ne bedra ane blega ne blo waze onu soro bie mo o mama ozo onu soro bie mo ye won do kwe obuar nya na kesimo dra o ma nya na kpojare mike mo nya kpojala o se galene enne o de nya na ye isaso o santi arke galene le bete soma galene le do soma galene eme enge ha on o ko soma leti okure gale mo o kan ha on gale mo nyesi gale mo ye la imo yokura o dechiri gale o ti se die jale bi abo na blonwaze de bi na nya na o te ya adwuke o ka jawa nwike kribie dede oba yo egere ya doseno kribie dede oba ma wari nyame motima ma dum di maale mo eleniam lake seninye bi wokel betra vroku vronyo mo kola na so te ya adwuke otu ajake ya nwumusua ajema edomo no fe enwa adwone na sonko biala enzi ale shene matra otanenu na nyamne to safro edomwane ene bedende so fi ke onokura onye enwude bia ade mamo mba ha aleke matra otanenu ne wuwotanenu so blonwaze de be biala mo odimo eye emanunyan wa ye mo ko tin na singakura bobo ganua na so te kan on la leke meyene onam ke edana yehye meyine blonwaze meyine rigale bi mo budebie on du enwo jake ko ba ye mu debia ade mo bazoro ke fem adwone tinde wandenda e ba ye kwasia kan bi ikamu ikuchela ane didede nginyan okuya ye gale fofore an debi wo mo vero mo ve evro nunla iye mgbana iba mo e shete tinde no na sambla se huncha angese bi tafrache ayubo mo jejina adana wora awunya nya onwuja enan ku bedi mo ku ni Elizabeth ye bedi on ajuri chi mo fuma arbe enan ku imale ajuri eshi